Kardom don marli atum. Puthot nanglitum aphan pini arni keme apor joinsi nanglitum la neli YouTube channel nanglangdun-ik pen hala lamlir kapaklang pon angkung along ingkung kethom an nelitum lang pon-ik-etlo. Non abangke ingkung phli. Ingkung phli along ke nanglitum ahin pen nangkarju pon jirpo, jirpi mate donrap aphan lamlir pen mate lun lamthe pen kopusonsi pardon pon-ik nangma pu nangkarju pon aputhak pini abangke nanglitum apharman neli video selam-iksi nangliphan pi-iklo. Ilitum Karbi alamthe jirpo, jirpo aphan ke lun lamthe pen ke bajirong pu nangpo, lapen jirpi aphan ke ilitum baja pusi lun lamthe along pardon pon-ik nangpo. Lason thakthaksi donrap aphan mate kurisi aphan ilitum jengjabor pusi pu nangpo. Lapen so-arlo atum kachingthang apini aphan ke ilitum lun lamthe pen ke sini, okreng, lapusonsi lun lamthe along mate hirjir along sitame pardon pon-ik nangpo. Lapen chekle aphan ke arloso atum kehang do mati di, achekle, laso alamthe aphan ke lun lamthe along ke tarmi, lapusonsi pardon pon-ik nangpo. Pe aphan ke ilitum kadokave chinilo, lake rilo, po aphan ke rulo, pinu aphan ke rinulo, ponu aphan ke runu, lapusonlo. Rat aphan ke jiroi solangdo pu ta pu. Ilitum hala pine kasuphule kebi adim do mati di, laphan ke ilitum ke rap pule. Te lun lamthe pen ke ilitum urlan pu nang. Mu lapen akorpo aphan abangke lojor pusi lun lamthe pen ke kipu damdam. Lapen atepo aphan abangke lophri lapuson. Arve aphan ke ruve, ilitum kadokave chinilo. Chainong aphan ke lun lamthe pen ke chorong lapulo. La bathili do mati di, bathili aphan ke serbatu pulo. Bang pu lason mentun ilitum kani pon nang do, bang bang alam di, arjuri. Karju aphan ilitum ke saro pulo. So saro ri nang rupha bang alam, lapusonsi pardon pon nangpo. Lasi bang aphan abangke rupha pulo lun lamthe pen ke. Pisoken aphan abangke keren pusi pulo. Apenan aphan abangke sangman pulo, apiso aphan abangke milu pulo, lun lamthe pen. Tangte don marli atum, lapuson neli YouTube channel along lamlir akenangsot sot mate lun lamthe along kapardon pon nangji la akenangsot sot aputhak nangkelangdun longverji aphan, neli YouTube channel nang subscribe-ik dun rintir aphansi neliphan nangpathedun pusi nanglitum aphan ningje thek-iklo. Tangte kadokave aphan sitame dome thakme, puthot kaprek video along le ilitum chetong-iklonang. Kardom.